Bonjour, amis internautes, ici Ministre Citoyen, conférence de presse du lundi 28 avril 2025. Et nou pou koumanse par laktialite, me avan ki nou al lor sa bann tem la, les nou koumanse par enn de nou pli gro viktwar, hein, parmi nou bann viktwar, mwa, kamarad Solik, e akseswarman Georges Ayan, dan nou group ki nou ete. Se la reproklamasion ou proklamasion de la plage publique de Pomponette. E mo dwa dir ke se an mem tan enn zoli viktwar demokratik ki montre ki bann sitwayin, kan zot zwenn ansam, zot met latet divan, atraver bann manifestasion, demonstrasion, konferans de pres, zot resi fer enn presion popiler, zot resi fer enn rapor de fors ke finalman, d'une part, sa bann group sidafrikin la, zot les tonbe avek sa proze lotel a Pomponette la, e mintnan, le deziem vole, nou gagn laplaz Pomponette proklame laplaz piblik. Me se osi enn leson a retire de sa. Aler kot zot pe dir bizin fer enn konstitision reform, par exanp, met drwa lanvironnman dan konstitision. E mo trouve ki bannla ankor anpann avek konstitision reform, nanye pa ankor fer. Mo dwa dir ke eski li vreman neseser pou met lalwa lanvironnman dan konstitision, alor ki nou ena enn lalwa lanvironnman, alor ki nou, avek bann kamarad, kamarad Mahen, kamarad Georges, kamarad Jacky Alexandre, et cetera, nou itiliz lalwa Environmental Act pou ki nou fer d'une part presion, pou nou avoy bann mise en demeure, pou nou fer enn travay. E donk, atraver sa, nou montre ki pa bizin bel, bel deklarasion pou ki nou kapav gagn enn rezilta. E nou trouve ki pa nou premie fwa ki nou gagn rezilta kom bann avoka sosial, travayer sosial, et cetera. Se nou enn long lis de viktwar ki nou bizin enimere, ena La Cambuse, ena Trou d'Eau Douce, ena Saint-Géran, ena boukou kiksoz ki nou gagne. Viktwar. Mo kone zot pe dir nou, me Bruno Lorette, anfin, lezot dimoun, me mo pa trouv zot inn amenn bann viktwar. Parski al nek zis diboute devan parlman e zis kouma zournalis vini pran foto, koze, apre ale, se pa sa enn travay sosial. Travay sosial, se met ou leker ladan. Boukou dimoun konn mwa, konn Mahen, konn Ayan, kan nou al fer dibout devan parlman, nou ale depi 7 er dimatin ziska 11 er diswar, zournalis vini, pa vini, nou, nou la pou fer enn travay de konsiantizasion du pep. Nou, nou al fer, kan ou get lakanpagn pou Pomponette, se enn trik de long alen. Se enn dimans, nou ale gramatin boner, kouma nou, nou bizin sorti tre lwin. Nou al Surinam, nou distribie trak, nou koz ek bann dimoun, nou fer miting, demont, masin, lestrad, kontigne fer enn lamars ziska Pomponette, Pomponette fer enn miting. E mo dwa dir ou, defwa, kan nou fini, nou fini 1 er, 2 er, nou azenou, hein, afame. E donk, me nou ena enn flam dan nou, tan ki nou pa gagn rezilta, nou pa les tonbe. Nou pa zis fer li parski zournalis pe vini, me zournalis ou pa zournalis, nou miting a sikse ou pa, ena boukou dimoun, nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne. E nou trouve ki lalwa lanvironnman, li pa neseserman dan konstitision. Bizin revwar lalwa la, parski ena enn regulation, bon, nou apel sa intere a azir, hein? Locus standi an angle. intere a azir. Sa intere a azir la, inn restrenn ki li vreman tre difisil pou ninport ki dimoun al met enn kes si li mekontan d'enn desizion ou d'enn tournir dezevennman. Nou, nou pe demann sa gouvernman la, inspir li de Public Litigation Bill, Act de l'Inde, kot ninport ki dimoun, enn bystander, kapav al fer enn konplint, met enn kes. Me osi bizin fer de sort ki li ena le mwayin zidisier, li pa out of cost. Seki inportan, se ki bizin elarzi sa lintere a azir la. Setadir pa zis le dimoun konserne, me osi bann dimoun ki pas par la, ki sokip de sa, bann travayer sosial, et cetera, et cetera, kom Georges Ryan. Zot kapav met bann kes, parski zot ena expertiz, zot ena enn experyans la. Vwala seki nou pe demann sa gouvernman la, revwar Public Litigation Bill, ki li ti koze dan so program e dan so bann meeting. Donk, nou demann li, be la, respekte so bann promes, bann angazman. E donk, avan ki nou al lor bann lezot tem, mo les kamarad Mansouri rakont so resanti, sa konba, on dir, epik de Pomponette, e ki bann zafer limem li fer personelman. Mersi, kamarad Saou. Wi, nou rapel ki nou ti fer enn konba pou lalaz Pomponette, e kamarad Georges Ryan, ti ena Jackie, kamarad Saou, ti ena ankor bann lezot kamarad. E nou ti fer enn seri meeting, hein, 2016, 2017, 2017, nou ti fer enn meeting, enn seri de meeting. E par bann demonstrasion, par bann manifestasion, bann konferans de pres, nou rapel bien. E zordi, mo bien kontan, mo bien happy ki lavaz Pomponette finn program enn lavaz piblik. Me kouma nou kone, dan lalwa lanvironnman, aktielman, kouma mo kamarad explike, mo pe expand li ladan, ki aktielman, nou, bann dimoun ki anvi amenn bann konba lor bann size, lor bann dosie lanvironnmantal, zot gagn boukou difikilte. Enn difikilte, zot gagn locus standi, setadir, eski dimoun la, li kapav ena enn locus pou amenn kes la? E dezieman, ki problem zot gagne, eski zot ena mwayin finansie pou amenn enn kes? Dan Moris, si enn dimoun pe amenn enn kes, enn litiz, swa li bizin koumanse par District Council, li bizin al dan District Council, si enn dimoun gagn enn permi pou fer enn konstriksion, li bizin al District Council, li bizin lage laba. Si laba li perdi, li bizin al ELAC, Tribinal Anvironnman. Li bizin al laba. Si laba li perdi, li bizin al Lakour Siprem. E si Lakour Siprem li perdi, li bizin al, la li bizin al Privy Council. Be, trouve, tousala, be, enn sinp dimoun, enn sinp bystander, li, mo pa krwar li pou al sa lwin la. E nou kone ena boukou bann zizman kot Lakour Siprem finn done, kot dimoun finn perdi, me si samem sa zizman ti al Privy Council, outcome ti kapav pa parey. Ou trouve sa? Alor, kouma mo kamarad dir ki nou bizin elarzi sa, elarzi sa sistem la plito. Elarzi dan ki fason enn dimoun li kapav amenn sa. Li gagn drwa pou amenn enn kes lanvironnman, setadir kouma enn dan Lenn, public interest litigation. Ki sa public interest litigation? Setadir ninport kisannla kapav amenn enn kes, me selman li bizin demontre ki li ena enn lintere piblik ladan. Setadir, si ena enn problem dan lesid, si ena enn problem dan lesid ki konsern bann piblik, me enn dimoun ki res dan lenor, li kapav amenn sa kes la, parski li ena enn lintere piblik ladan. Alor, sa Public Interest Litigation Bill la, mo panse li high time pou sa gouvernman la, pas sa lalwa la pli vit ki posib, e pa nek pas sa lalwa la, bizin ena enn lot provizion dan lalwa kot li donn enn legal aid. Setadir gouvernman donn sa dimoun la enn mwayin finansie pou kapav loz enn kes lanvironnman dan lakour. La, pou lemoman, dapre nou lalwa lanvironnman, ena seksion 2, Ena enn seksion 2 ki dir anyone li kapav amenn enn kes, me selman lakour inn interpret li, inn interpret sa lalwa la avek bann restriksion. Akoz sa ki nou pe dir, bizin amenn sa Public Interest Litigation Bill la. Donk, nou deziem tem, ki relie enn tipe avek sa tem presedan la, se bann deklarasion de misie DPP ki, mo ena linpresion, pe konfonn inpe so bann prerogativ, dan lamezir ki enn DPP, li aplik lalwa, li dir lalwa, me li pa dir ki bizin lalwa et, e li pa dir, rant dan bann zafer ki pa konsern li, li pa fer kominikasion, li res tre diskre, li res dan so biro e li fer so travay. E ena enn zafer ki mo pe trouve enn tipe eksesif kan li pe dir bizin donn li pouvwar ki, ba, li vinn siper anketer. Mo trouve sa, d'une part, li pena le konpetans pou fer sa, dakor? E mwa, seki mo ti panse kapav petet introdwir, vi bann deriv ki inn arive dan bann arestasion avek bann deriv eksesif, par exanp, dan ka Met Bissessar, nou koleg. E donk, seki nou, nou pe dir, bon, ben, s'inspirer enn tipe di ziz dinstriksion, seki sertenn desizion pas par enn ziz. Se enn ziz ki, anfin, se enn sort de court order, kouma bizin dir. Donk, kelkepar, si ou get bien enn dan lot, sistem la, li bon kouma li ete, bizin zis ranforse. Fo pa trouve ki sa pou amenn de plis DPP pou vinn pli siper anketer ke lapolis. Sa se premie pwin, mo pa dakor avek le DPP. E mo dwa dir ke le DPP inn dir ki tou so desizion li reviewable par enn judicial review. Mo ti a kontan ke sa DPP la, kan li koze, d'une part, dan bann zafer lanket, li donn bann figures, hein, pou montre ki vreman ena enn problem, hein. Se pa zis koze filozofik la, nou pa lekol, hein, lekol devwar. Donk, la, isi, li pe dir enn problem, ankor enn fwa, kot li pena okenn eleman. Hein? Donk, li bizin vinn avek bann eleman, bann eleman faktiel, pou ki li dir, li pou sanz sa, li pou sanz sa, li pou fer sa. Donk, mo trouve DPP, li pe al andeor konpletman tou so bann prerogativ. Kan li pe dir ki sak so bann desizion review par enn judicial review, li pa'nn amenn bann figures pou montre konbien dimoun inn al fer sa e konbien dimoun ka inn reisi. E osi, judicial review, se enn zafer ki kout ser, tre, tre ser. Donk, ki mwayin finansie li pou done pou bann dimoun kapav ale, al revwar bann desizion? Donk, seki fer ki mwa, mo pe dir, ena enn problem, se vre, reviewable. Ena lindepandans di DPP, ena lindepandans zidisier, lindepandans di gouvernman, me se kouma nou pe dir dan Lamerik, ena bann counterbalances, check and balances de sakenn. Ok? Me fode ki sa bann check and balances la, kouma li pe dir, ninport ki dimoun kapav avoir akse a sa. Me mwa, mo ti panse ki ena enn zafer pli sinp. Nou deza ena enn konstitision. Nou konstitision, li deza ena seki bann ziz, bann landmark zizman dan Lenn apel the best fabric, setadir enn konstitision, li bizin ena bann best fabric, savedir lesansiel, hein, setadir lepin dorsal, rule of law, et cetera. Donk, preske kontradiktwar e tou. Donk, nou bizin pran ninport ki lalwa, ninport ki desizion, nou met li kouma enn mirwar kont lesoley, nou gete ki bann violasion, bann deriv, bann ekar ki ena par rapor a sa norm la. Donk, mwa, mo panse, ena bann zouti deza disponib, Se sinpleman bann dimoun pa konn servi li. Get ki nou fer avek lanvironnman. Sinpleman le Environmental Act, EIA permit, Building and Land Permit, ki nou fer dan La Cambuse, ki nou fer dan plizier konba, hein. Nou fer dan Saint-Géran, nou demann konstrir a 100 met, nou fer boukou, boukou, nou itiliz boukou bann zouti ki deza egzistan e nou pa'nn vreman al, pa ena mwayin osi, parski bann zouti sofistike, nou servi seki ena dan Moris. Par exanp, pou revenir a Pomponette, ti ena enn EIA license ki ti done dan lepok kan misie Bhagwan, se pa kirie ki Bhagwan inn dir wi la, hein. Se Bhagwan ete minis de lanvironnman, ok, ti ena enn EIA license ti done. Apre, gouvernman inn sanze, EIA la swadizan inn sanze, hein. Inn pas lame a lame, inn vini. Boukou bann antreprener inn vini, dir pou fer, apre pa fer, apre bann gouvernman inn sanze, met dan tirwar, nou konn bann sistem la kouma marse. Isi, dan sa ka la, se enn EIA license ki dat de misie Bhagwan, ki madam la, li pe dir li ena enn EIA license. E ou kone dan Moris kouma ete labirokrasi, zot inn transmet sa. Alor, lerla, nou al fer nou resers laba, resers sinp, hein. Nou al laba dan so libreri, so desk, ki li donn nou la. Bann dosie normal, a dispozision. Nou etidie, nou trouve ki sa EIA license la, inn done lor sertin kriter. Enn EIA license, li dir twa, bon, la, to bizin met enn kanal, sa kanal la, to bizin met enn prekosion, to bizin met isi enn tel, tel zafer. Ok? Li donn twa enn lalis par rapor a to proze. Sa madam la, so proze li totalman diferan de seki ena dan sa EIA license la. Vwala. Zot pa pe dir li koumsa, be madam, deza ena EIA license, deza ena enn program, ou al fer enn lotel parey kouma inn dir dan sa program, dat de Bhagwan la. Non, madam la ena enn program, me, anfin, mo ti fer sa dan enn meeting laba. Extraordiner. Li pou al mont lakaz lor pie, li pou al fer terin foutbol souterin. Enn sel problem, laplas piblik, li dir Pomponette tre vid. Ou pa kapav naze laba, hein? Atansion. Ou ale, ou zis asize pran ler lamer. E madam la, so bann touris, pou vinn zot lotel, swadizan pie dan dlo. Me zot pa pou kapav naze, zot pa pou kapav fer spor notik. Zot pou bizin pran enn bis, ou enn transpor, pou al Bel Ombre, pou al fer sa. E donk, nou trouve se enn proze vreman ki tien pa larout, e ki sa bann zafer ki li pe demande la, ase extravagan, pou met sa dan enn EIA license, pou met so bann kondision, li vreman inposib. Donk, ki nou dir, so EIA license pa valid. Kan madam la inn konpran sa avek enn miz an demer, li dir pa ki li la. Vwala kouma zafer la ti arive. Avek zis enn sinp miz an demer, madam la inn pake, inn ale, parski letan li realize, be seki nou pe dir la, li pena enn EIA license valid. Ok, vwala. Donk, tre sinp, ou bizin konn itiliz bann zouti, ou bizin met ou travay, ou bizin lir bann text. Nou pei ena so bann lalwa, so bann zafer, ena tou seki fo. Mem ke si mo anvi tous enn mo lor provisional charge, provisional charge, se kan pei la li an unrest, kan ena enn sitiasion de kaos, donk nou fer bann arestasion pou kalme lezespri. Souvan dan enn kontex kot enn parti kont enn lot parti, latet pe sofe. Hein? Donk nou kalme le jeu, nou met provisional charge, nou aret inpe bann seki nou pe trouve diferan, pe bouze, pou kalme le jeu. Me provisional charge, li pa enn pratik, li pa dan lalwa, li pa okenn par, et cetera. Donk, seki bizin, seki bann dimoun, zot ena lekouraz, pa bizin al fer lalwa, sanz provisional charge la. Pa bizin fer provisional, non. Non, bizin gard provisional charge dan so orizinn, e leres, dir, me non, me sa, li pa existe, li pa lalwa. Ok? Met li. E kouma mo dir, si ou trouve pa korek, be avoy provisional charge la kont the best fabric of the Constitution, verifie si vreman li enn lalwa ki reponn a tou sa bann bezwin la. Ok? E donk, se pou sa ki mo pe dir, nou ena enn exelan konstitision, me bizin konn servi. Bizin konn servi li, se pa avek bann, kouma nou pe dir, se avek du vieux qu'on fait du du vieux vin qu'on fait du bon vin. Donk, sa se tre inportan parski nou fer bann nouvo, la, apre sa, refer enn lot nouvo. Mwa, mo trouve ki, bon, nou pa bizin enn konstitision tro ekri dan Moris, nou bizin noumem konn konport nou, konn itiliz nou bann soz. Vwala, mo klor sa bann deba la lor reform ki bann la pe anvi fer. Dayer, mo Glover pe dir, pes, li pou fer enn pes modere, sa. Si pou al fer bann lalwa modere, water down, se pa lapenn. Zis pou, kouma dir, fer enn efe d'anons, enn efe de, hein, zis, kouma dir, pou fer enn ti buzz gramatin dan bann soz, sal de redaksion. Me apar sa, rien ditou. Donk, nou, nou pe dir, vwala, gardons les choses comme ils sont, concentrons sur ce qui est important. Ce qui est important, c'est ce que The Economist inn dir sa semenn. The Economist inn dir, Mauritius is losing its shield. Sheen, pa shield, sheen. Seki ve dir, kouma weekend inn bien dir li, Maurice est en train de perdre son éclat. Kan nou get enn tigit sa lartik la, san ki nou pou bizin retravay lor lartik la, koz sa lartik la. Kan nou get sa lartik la dan laparti touris, nou realiz de zafer. Enn zafer ki kouran, hein. Nou ena enn popilasion vieyisan, nou ena bann infrastriktir vieyisan, nou prodwi touristik vieyisan, nou prodwi otelie vieyisan, e sirtou, avek linflasion, enn touris kan li fini pey so biye avek so to dinflasion dan so pei, li pey so lotel avek so to dinflasion, li vinn Moris, kan li ena pou fer bann depans kourant, kan li ena pou fer bann lezot depans, linflasion telman for ki lavi ser pe inpakte bann touris. Kot enn touris pou res 10 zour, li dir, "Oh non, ale 7 zour." E kot, kouma dir, bann touris, nou bann destinasion, nou bizin aksepte li. Bon, ba, osi, dimoun vini parski, bon, li pa ser, nou ale, nou al laba, nou gagn soley, et cetera. Donk, nou bizin osi get enn tipe ki nou bann vwazin dan nou kreno ki nou ete, savedir disab, lamer, soley, ki Lezantiy, nou bann konkiran imedia sur le marché français, nou bizin get Lezantiy, nou bizin get Marok, Tinizi, ki zot pe propoze bann la. Nou bizin al pli lwin, nou bizin al get bann zil Angle, Barbados, Tahiti, Trinidad, tou sa bann pei di Karaib la ki zot pe propoze. Mem nou vwazin Rodrig, mem nou vwazin Réunion, mem nou vwazin Seychelles, nou bizin, mem Madagascar, sur certains aspects, nou bizin get tou sa la pou nou pozisionn nou korekteman, parski sinon, touris sap dan nou lame, be, li pa res gran soz. La osi, prodwi la, li exelan, me bizin, kouma dir, met enn tipe plis denerzi, plis de travay, plis de soz. Parski nou ena enn problem, se vre, grav, a la rasinn, c'est le vieillissement de notre population, le vieillissement de nos politiciens, vieillissement de l'institution, vieillissement de, e vieillissement la, li partou. E le prochain virus, si nou pa fer atansion. Donk, nou bizin la konn remet tou sa la bien. Lasemenn dernier, nou ti koz lor bann pol ekonomik ki bizin reaziste disi, textile, et cetera. E bizin nou pozisionn nou dan bann lezot nouvo pol interesan, nou bizin konn pozisionn nou tre vit. Se pou sa ki sa gouvernman la ti panse ki li sifi nou vini dir, be, vinn kit sa trou la. E vwala, me non, ena bann zafer striktirel ki lot gouvernman la, se vre, li les de kote, e ki zordi nou pe trouve, si nou pa fer le neseser, me pa zis lekla nou pou perdi, nou pou perdi tou. La, ena enn sonet dalarm ki nou bizin tire, ki nou bizin gete, nou pa res lor sa lorye ki nou ti enn pei avek so mirak ekonomik, avek so ekonomi ase ebouyan, et cetera. Enn touris ki toultan zame inn las lafer. Parski bon, bizin dir, Moris, se enn tre, tre, tre bel lil, hein. Plizier so bann spot klase parmi les meilleurs spots du monde. Donk, nou ena sa avek nou. Be, aster nou bizin kone kouma nou fer, hein, pou ki nou gard sa korekteman. E mo osi salie sa desizion pou preokip nou de sa bann 52 ti zil, zile la. Nou koumanse par Benitier, de s'okipe tre bien, hein. La osi bann lotel, bann ti zile prive, ki bann trouve bann restoran lor bann zil la. Bizin, mem avek bann lotelie, avek bann group prive, explik zot ki li pa neseserman dimoun la bizin pran so latab, so sez, al asiz ziska dan disab, ziska dan lamer pou li manze. Pou li dir, "Ah wi, non." Nou kapav met li enn tipe pli flik-an-flak, zot tou met zot ziska, met zot gran lotel, mo pe dir, met zot latab, zot sez ziska dan delo. Zot tou fer sa. Non, bizin proteze, bizin met a linteryer, dimoun la li get enn vi. Parski kan li pe manze, li pa pe naze, li pa bizin pie dan delo, dan le sans pie dan delo la. Pie dan delo, se enn imaz. Donk la, ankor enn fwa, nou bizin prezerv nou bann sit. Proklamasion de la plaz Pomponette, se enn bonn soz, me bizin, me kan ou prezerv sa lanvironnman ki laba la, parski se enn lanvironnman tre spesial. Nou bizin osi, kouma nou dir, ki tre bien, bann group prive fer an katimini bann laplaz artifisiel, bizin get sa bien. Mwa, lor YouTube, mo trouv boukou, hein. Donk, bizin kontrol sa, bizin, nou fer enn kanpagn kont laplaz artifisiel Saint-Jean, mwa avek kamarad Solik, nou gagn bann konba la. Donk, tou sa, nou bizin bien kadre. E mo les le prosin tem an antie a mo kamarad. Li enn exper ladan, li ena pli boukou lexperyans politik e eleksion ki mwa, donk, eleksion minisipal. Kamarad Solik. Bon, tre bien, tre prosennman pou eleksion minisipal. E sa, li konsern bann sitadin. Me, kouma mo ti dir ladernie fwa, enn minisipalite, isi, li ena so bann pouvwar, li limite. Li pa kapav fer gran soz osi, enn minisipalite. Me mwa, mo panse ki bann sitadin pe atann de sa eleksion minisipal la. Ki zot pe atann? Mwa, mo panse, zeneralman, zot pe atann ki lekip ki pou kapav vini avek bann solision ki bann la gagn toulezour, ki zot fer fas toulezour, bann sitadin. Wi, nou dakor ki bann minisipalite pena ase pouvwar pou deal boukou bann problem, parski ena bann problem, se gouvernman santral ki bizin deal. Dizon, problem delo, problem infrastriktir. Hein? Amwin ki ena bann sime lateral ki tom dan zirisdiksion bann minisipal. Me mwa, mo panse ki bann sitadin, kouma zot pou fer zot swa? E mwa, mo dir zot swa, se swa zot al vote, me zot fer zot vot an blan, vot blan, parski mo kamarad ti dir ki Lalians di Sanzman, ki bann lezot extra-parlimanter, ki zot pa pe vinn avek bann program etofe ki adapte pou bann sitadin. Ou konpran? Malgre ki mwa, mo enn manm Linion Moris, e mo fer resortir ki ena bann kamarad kandida ki pe pran par ki mo pa konn zot, bann kandida mo pa konn zot. Me eski bann la ena enn program ki pou adapte pou lasitadin? Mo enn question mark. E setadir ki nou bizin gete kouma bann sitadin, zot, ki aspirasion bann la ena. Mwa, mo dir ki zot pou kapav atann boukou de soz, parski kouma mo dir ladernie fwa, minisipalite ki zot district council, ena enn lalwa ki regile tou so bann fonksion, se Local Government Act, ki nou dir bizin amenn enn vre amannman pou donn bann minisipalite, bann district council boukou de pouvwar pou kapav zer bann problem ki bann abitan, bann sitadin, bann vilazwa ki fer fas toulezour. Ale, mwa, mo dir ou, ou pou dir mwa ki mo pe revinn lor bann size, get lor bann ordir ki ena lor sime, bann salte, bann sien eran, bann tapaz, ki ena. E boukou sa bann zafer la, minisipalite pa pou kapav rezoud sa bann problem la. Li pa pou kapav, e mwa, mo pe dir kouma li ete. Si mwa, mo ti enn sitadin, swa mo pa al vote, mo abstenir, swa si mo al vote, mo fer mo vot blan. Kifer mo pe dir, parski mwa, mo trouve kouma li ete la, kouma dir, tou inn depase la mintnan. Bann institision inn depase, bann minisipalite inn depase, district council inn depase, politisien inn depase, vieillisman, konseye inn depase. Ler ou get sa bann lalis konseye la, get bann konseye la kouma ete, get zot, mo pa kone mwa, ki ena dan zot CV kan ou gete, mo pa krwar zot met bann kandida konpetan ki pou kapav deal avek sa bann problem de lansien. Pena. Get sa bann lalis la. Ena pa, kan ou get sa bann kandida la, kouma dir, ou dir ou sagrin pou al vote. Me pena konpetan. Demin, ki pou arive la? Enn minisipalite, kouma li pou zere? Enn lemer, ki li pou fer? Dizon, ou swazir enn lemer, li ase korek, li ase konpetan, me si so bann konseye pa konpetan, me kouma li pou zer sa minisipalite la? Mwa, mo kote, mwa, mo lopinion personel, tel kouma li ete, li pa vo lapenn al, setadir al vote. Si al vote, al vot blan, parski tou zafer inn depase, gaspiyaz. Bann problem kotidien de bann minisipalite, gete depi 2010, mwa, mo dir 2015, dernie eleksion ti an 2015, vinn ziska 2000, ou trouv sa ameliore? Mwa, mo trouve li vinn pli pir ki pir. Rant dan bann semin lateral dan Camp Levieux, rant dan bann semin lateral Petite Trèfle, ou pa kapav roul masinn, ziska zordi zour, bann semin la sere, bann semin la kase, ena trou, ena, parfwa li fer bos, lor la ou partou ou trouv dimoun lor sime, dimoun finn aranz lakaz kot zot gagne, ena finn rant dan sime, lor la ena sa bann problem sien eran, tapaz, tousala. Me à quoi sert-il otan larzan depanse pou pey sa bann konseye la? Ki konseye, ki bann konseye vilazwa osi, hein? Me laplipar bann problem, se statik, pa finn ameliore, e vinn pli pir ki pir. E la, kouma mo kamarad finn dir, sa bann parti la, okenn bann parti, mo trouve bann extra-parliamanter, pa finn vinn avek bann program ki adapte pou le sitadin. Me overall, dan mo summing up, mo kapav dir, me li pa vo lapenn al vote, si vote, al vot blan. Donk, si nou get bien, nou ena lezakter, hein, nou get enn group la ki, se lezabitie, hein, sa fer depi 50 lane, zot la, le Parti Travayis, le MMM, e petet Rezistans Alternativ osi, a touzour existe ase lontan. Donk, e, vwala, nou ena sa group la. Apre, nou ena bann satelit ki dezintegre de le gro navir MSM, zot pe fly, pa kone kot zot ete, zot mem zot pa kone kot zot ete. Nou ena le ML e le vre ML. E apre, nou ena bann satelit de bann lezot group ki anvi fer zot parti, Idéal Démocrate e Patrick Bellecour. A lorizinn, si zot ti dan mem parti a enn epok. Apre, nou ena Reform Parti. Apre, nou ena Linion Moris, ki limem li enn konstelasion de plizier parti. E apre, nou ena bann lezot, kouma CMIA, et cetera, bann indepandan, kouma nou dir, avek enn tipe de notoriete, experyans eleksion. E kan nou get tousala, mwa, mo pa abit Port Louis. Enn misie andikape lor sez roulant, li apel mwa, li dir, "Krishna, Krishna." Li dir, "To kone, Hervé, to pe dir politik, to pe dir tousala. To kone, Les Salines, ena enn pisinn inn kase, e sa fer depi konbien tan li kase, li pa fonksione. Ena sien eran partou." Alor, mo demann mwa, kan mo get sa bann program bann parti la, ena enn dekalaz, mo pe demann mwa, kan zot rediz zot program, eski zot pa pran enn loto, al gete, pran bann not, lari par lari, kartie par kartie, parski enn eleksion minisipal, se enn eleksion lokal, de proximite, setadir sak riel ena so linportans, sak ti kwin kot al zet enn poubel ena so linportans, sak ti bout kot ou kapav zwe foutbol ena so linportans, sak ti bout zardin ena so linportans, sak ti bout kot ou marse ena so linportans. Bref, zot pe fer politik deryer salon dite, si pa dan Albion, si pa akote pisinn, si pa dan bann kad tre feutre, hein, de Curepipe ou je ne sais où, eben, nou realize, zot pa kone. Ou poz zot bann kestion, mo poz zot kestion lor Facebook, mo degize, mo vini, mo poz bann kestion, me bann zafer elemanter, zot pa kone. Donk, ena enn dekalaz avek bann parti prezan e bann swadizan ki anons lalternans, le reform, le nouvote, ki ne fe ke reprann le mem reset, le mem tip, le mem pano, le mem soz. Ou get enn soz, enn pano elektoral. Ou pou etone ki enn parti swadizan ki inkarn le nouvote, le machin, trik, seki ou vle, An Avan Moris, atansion, so kat depite, mem ras, mem nasion, kat nasion la, dan enn ward, kouma dir kat nasion la, inn swazir zot, zot ena bann talan extraordiner pou rezoud enn problem dan enn ward. Se sa zot konpetans, zot kouler lapo, zot etnisite. Reform pa pli mie, pli pir. Alor li la, papa. Enn mizilman, enn kreol, enn indien, enn je ne sais quoi encore. Se a kwa sa se rezim, hein? Kouma dir, pe al fer konkour, mo pa kone mwa ki konkour pe al fer la. Me antouka, pa pe al fer pou kapav zer enn minisipalite, kapav okip enn minisipalite. Enn minisipalite, seki inportan, se pa so kouler lapo, se pa so etnisite, misie Belcourt e misie Roshi Bhadain. Si ouver zot lizie, gro lizie la inpe, zot tir zot linet, zot netway li, zot pou trouve se bann dimoun de proximite ki bizin. Bann dimoun ki res sa landrwa la. Bann dimoun ki okip la. Se sa ki bann dimoun pou bizin mete. Parski li enn interfas ant seki pe pase dan enn mikro kartie, dan enn lari, dan enn riel, ant de lakaz. Se sa ki inportan. E malerezman, mo bizin solanelman anonse ke se lafin d'enn sik. Parski sa eleksion la, li pou donn nou enn zoli lindikasion a kwa satann. Se lafin di sik, nou pe met kouverk, li pa pou parey avan, parski ena boukou ladan, sa bann dimoun la, zot pou nepli an aksion, e pou ena bann nouvo group ki pou vini, e mo ena linpresion ki bann nouvo group, zot pe per pou vini, parski kan zot rant dan sa bann reform parti, Linion Moris, se pa ki zistwar la, zot realize tre vit e li parey kouma lezot parti. Mem pir defwa. Donk, nou, nou pe dir, devan sa lof politik ki reponn pa o bezwin de sitwayin, lof politik e insatisfezan, nou pe dir, vot blok, vot blan. Donk, enn fwa ki nou dir sa, nou osi al lor enn ti tem tre inportan, se bann investment scam. Nou gagn enn ti deba ant Naraidoo e Dawood Rawat lor Ponzi. Se kwa enn Ponzi? E nou pa pou al dan sa deba ant zot la, me enn Ponzi, se tre sinp, hein. Se enn sistem, enn mekanik kot enn premie dimoun, li vini, li met 100 roupi, e enn deziem dimoun, li vini, li met 100 roupi, la to pran 50 roupi dan sa lot dimoun la, to pey sa dimoun la, e la, mo gagn 50 poursan lintere. Mo gard li koumsa ziska apre li vinn o bout de son roulo e sistem la crash. Ponzi scheme, li existe depi 1929. Seki mo kontan dan sa pei la, seki mo kontan koze, kontan diskite, me res lebra kraze. Tou sa bann investment scam ki ena la, ena diver, hein. Ena regulation pou zer sa, ki sa, li pa arive. An Afrik, zot pe mete, Nigeria, ena enn seri Ponzi scheme, inn arive dan lasirans, e li pe fer enn regulation. Kontan isi dir konpar zot avek Franse, Angle, mo dir, non, konpar ou avek Nizerien, deza pa mal si konpar ou bann Afrikin, bann Indien e bann Antiye. Parski zot, zot pe avanse dan zot pei, zot pe avanse sur tous les plans. Donk vwala, investment scam, bizin met enn regilasion pou ki nou pena bann zafer koumsa. Parski mo'nn pase dan mo loto, mo'nn trouve ena enn Super Cash Gold 42 poursan kikpar la. Alor, donk, sa zafer la, li renet, hein, kan zafer la inn kalme, inn tegn inpe, dimoun inpe bliye, zafer la, li revini. Parski depi 1929, li kouma enn mous zonn, li vini koumsa. Donk, sa, se bann zafer ki nou pe dir bizin revwar. Ok? E o size bann arestasion ki finn ena SCC, nou pe dir ki li pa neseser aret dimoun aswar, hein. Li pa neseser aret bann dimoun la lazourne, aret dimoun la dan bann zour, lindi, mardi, merkredi, zedi, koumsa vandredi li kapav al fer demars kosion. Se pa neseser aret tou dimoun vandredi 5 er, hein. Ok? Donk, se pa neseser, hein. Nou pa les nou anporte par bann ti bases koumsa. Donk, nou osi bizin dir, les nou ariv a 6 mwa, les nou, bon, les nou kamarad osi koz lor la, les nou donn bann ti meday. Mwa, kan mo get sa 60 depite la, be, pena okenn meday pou done, parski personn pa'nn depas so kamarad. E nou ena linpresion se enn tipe, zot enn ti fey, zot pe lir. Kan nou get bann minis, ena inn disparet. Sa enn minis apel Sidney Paul, junior minister tourism. Ou trouv li la dan wikenn dan Benitie, se pa koumsa. Ou trouv Fabrice David, me ou pa'nn trouv li. Kot li'nn ale? Li koz, li fer enn ti management course lor lospitalite. Se enn direkter, mo krwar, soz, lotel dan Bel Ombre, Le Morne. E li disparet. Ena pa'nn trouv zot mem, zot. E enn minis, Sonic, li bizin enn azanda. Li bizin enn program ki fer depi 9 er ziska tanto. Me ki zot fer sa dimoun la? Pena enn konferans de pres, pena enn lign de kominikasion, pena nanye la, zero. Si nou bizin fer, kouma dir, bizin donn enn ti bout meday, enn sel junior minister ki nou bizin donn enn meday. Me nou pa pou donn enn meday parski li enn meday ki, li enn boug ki pe fer bon kiksoz, li extraordiner, li siper. Se pa ki ete, non. Hein? Superman Gold, non. Nou pe donn enn meday parski omwin li, li ena enn servis de kominikasion. Se misie Dineshwar Damry, ki nou trouv li tre prezan, ki nou trouv li, bizin dir, li koz ase bien, li ok pou enn junior minister, me zis limem ki nou trouve kouma enn sanblan de travay, li pe zwenn dimoun, li pe negosie, li pe sesi, li pe sela. Nou ena enn lot. Me li, li'nn tom dan la karikatir di travay. Ashok Soomun. Bann ti reynion insinifian avek bann dimoun insinifian. Dan bann landrwa insinifian. E bann desizion insinifian. Misie Kugan Parapen, li pe dir nou, bizin ki kreol, se zot obsesion sa, kreol. Me si kreol, li pa pe dimann twa, me kifer twa to bizin dir, met kreol twa? Twa to enn madrasa, devlop to zafer, kouma dir koze. Bon, Ale, mem si nou pran li, me li pa konplike sa, pou met, Sesel li mete soutitre kreol, li konplike sa? Sesel pe fer li, nek ena pou pran enn YouTube, nek gete, kopie, sa si zot pa kapav fer. Mwa, konbien fwa mo'nn dir zot, get YouTube, get la, get la, kopie, sa si zot pa kapav fer. Donk se pou sa ki, si nou ena pou donn enn meday, nou donn enn ti meday de meyer kom dan Lesion Darme. Apar sa, mo pa kone ki meday kapav done. Eski kapav donn enn meday sa minis lasante la, misie? Les twa dir inpe. Non, minis lasante. Eski bizin donn enn meday? Non. Pou li ase reynion, hein? Non, non. Inspekter Gadget, kouma dir. Non, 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 mo pa krwar, parski bann problem lopital, preske parey, hein, pa extra, li finn ameliore. Mwa, mo trouve. Parski, ale, si enn dimoun pou anvi fer enn intervansion leker la, be, nou demann li, be, konbien mwa li bizin atann? Eski inn diminie? Nou pa pou get bann titi zafer, hein, enn dimoun gagn dimal, li fer enn pansman, non. Si enn dimoun pe gagn enn problem leker, li bizin fer enn operasion osi, li bizin mwayin pou al dan le prive. Nou bizin demann li sa, be, konbien letan li bizin atann? Eski li pou gagn letan, eski li vremem gagn letan atann, li kapav vini ale? Sa nou bizin gete, sa ki inportan. E enn lot zafer ki nou bizin gete, minis lasante, nou bizin gete ki pou bann dializ, bann dimoun ki fer bann dializ, eski zot ka finn ameliore, oubien zot parey, oubien kan ou va fer dializ, zot atann pandan konbien letan, apre, avan, apre Dializ dan Rodrig. Dializ dan Rodrig. E apre dializ, kan ou fini, eski ou pe gagn bann fortifision an plas pou sa dan lopital, sa, eski ou gagn? Parski kan ou fini fer dializ la, la, dimoun la, li fini afebli net sa, hein? Eski an plas pe, avan li al so lamezon, eski pe donn li so bann fortifian manze an plas, fer li res, tousala? Sa nou gete, parski li fini afebli sa. Aster. Dan dializ, sa, mo trouv enn problem lanbilans, hein. Kot enn lanbilans fer letour Moris avek bann pasian ki, defwa, zot pe anvi rant zot lakaz, al repoze. E lanbilans la, kan li et lanbilans, se zis enn van. Li pa mem aksesib pou rant ladan, pou monte, donk, enn minimum investisman, enn minimum care ki nou kapav fer, pa tret dimoun kouma zanimo koumsa. Wi. Wi, setadir, dimoun la ki inn sorti, ki pe rant so lakaz, sa, se gete, ou pa kapav met enn lanbilans kat, sink dimoun, pou vinn zot lakaz, e sa dimoun la ki li retourn lakaz. Exak. Li fatige, parski, wi, pa fer, li bizin al li repoze. Tousala, me mo panse minis lasante, li ena boukou pou fer ankor. Ase. Lor manze, enn dializ, li gagn enn bout dipin, diber, enn dite, enn lisien pa ti pou donn, hein, li pe tret dimoun kouma lisien, koumsa. Kouma li kapav al lor dializ, enn masinn dializ, avek enn bout dipin, diber, hein, bizin donn li enn manze, enn kiksoz, kouma kamarad pe dir, enn bann vitaminn e tou. Voilà. Bon, la, mo koz enn minis, parski sa minis la, li konsern boukou dimoun sa. Minis Boolell. Kifer mo dir minis Boolell? Parski minis Boolell, li enn minis agro, li. Enn minis agro, ki savedir? Savedir minis ki konsern legim, dile, tousala. Hein? Ok. Preske 6 mwa la, depi eleksion. Ok, mo dakor, apre 1 mwa, 2 mwa, pa grav, mank rezilta. Me at least, apre 6 mwa, ti bizin trouv inpe rezilta, enn ti klarte o bout di tinel dan sa sekter la. Parski li etonan ki sou regn Ramgoolam, Jugnauth, li ti deza pey bann legim bien, bien ser, hein. Me sou Lazans di Sanzman, li vinn pli ser ankor. Sa pa ve dir ki mo dir rezim Jugnauth ti bon, ti pa bon mem li. Me isi, li pe agrave, parski zame enn liv pomdamour pa ti vinn 150 roupi. Yer, mo'nn al bazar, la, mo'nn aste enn liv pomdamour 125 roupi, me pomdamour pa gagn so kalite. Mo dir, dan bez. E bann bon pomdamour la, li 150 roupi, 175 roupi. Bann bon kalite la. Me eski, ki minister agro pe fer? Mo pran ankor enn legim, karot pa pena dan marse. Ler mo kestionn enn marsan, li dir non, be, mo pa kone li kot li gagn sa marsan la livre, me li pa vre. Li dir dan Moris, aktielman, nek trwa dimoun ki pe inport karo la. Trwa dimoun ki gagn permi pou inport karo, mo pa kone ki kantite livre. Eski sa trwa la, Si tel est le cas, eski sa trwa la bann azan politik sa? Mo met enn kestion. Alor, minis Boolell, li bizin montre so azanda, depi linn pran sa portfey la, ki linn fer pou soulaz bann konsomater? Parski legim, li enn zafer esansiel, li enn zafer vital sa pou dimoun. Nou pa kapav trouv ase lor bwat. Ena bann zafer ki gagn dan bwat. Ou kone dan bwat la, li pa tro izienik, li pa tro konseye sa. Parski dan bwat la, tro sa bwat, ou kapav gagn bann kanser, tousala, avek letan. Parski zot met bann prodwi chimik pou prezerv li. Alor, nou, nou pe dir legim extra, extra ser. Zame, zame pri ti mont sa kantite la. Setadir, sa minis la, li, swa li pa pe kapav zer sa dosie la, swa minis la, li pena konpetans, swa li kone ki bizin fer, li pa le fer, oubien minis la, li enn minis depase. Li bizin al pran so retret. Ou ena bann deal ki nou pa kone, ou ena bann deal ki pe fer, ena bann sou tab. Ki sou tapi, get kouma sa dimoun la dir, be, fode gagn permi pou inpe karot. Karot ki mo trouve dan marse, kouma dir, gaspiyaz, aster bizin zete sa. Sa osi se karot la, 80 roupi laliv, silvouple. Kilo, hein? Non, 80 roupi laliv, kilo 160 roupi. Setadir, enn Moris, nou ena enn minis agro, ki enn legim kouma karot nou pa gagne dan pei la, li pe dir otosifizans. Me kot otosifizans? Ki fasilite, ki bann incentive ki minis Boolell ek so minister li pe donn bann dimoun? Kan bann dimoun ki kapav plant kot li, si enn ti bout later, ki incentive li done? Mo pa pe trouve, mwa. Parski dimoun pa pe plante. Aster enn lot problem ki minis Boolell, li bizin gete bien. Bon, sa, li kapav tom enn tigit lor lasante osi. Li kapav pou toule. Bon, ena regulation ki pase, ki kantite pestisid ou mete dan bann legim. Me eski mwa, mo trouve, mo panse, eski ena enn kontrol lor la? Eski minister ena ase bann inspekter pou al cheke lor karo, pou pran esantion, pou gete konbien ena? Mwa, mo gagn ransegnman ki dan anana, dan Moris lokal, ena boukou pestisid. Li pa vo lapenn pou aste sa. Enn dimoun dir mwa, enn dokter dir mwa, napa aste anana lokal, parski ena boukou pestisid, sel zafer ki ena boukou pestisid ladan. Aster to al legim. Mwa, mo dir ki minis Boolell, li bizin vinn fer enn konferans de pres pou dir wi, eski li pe kontrole, pa pe kontrole, kouma pe, kan sa kontrol la, kouma li pe efektie, konbien inspekter ena, konbien planter ena, eski li proporsione, pa proporsione, lor ki letan zot fer li, lor ki interval zot pe cheke, tou sa nou gete, pena okenn kontrol. Akoz sa ki azordi, zot dir ki dan legim pe met medsinn. Pa medsinn pe mete. Nou kapav dir pwazon sa, hein? Si pestisid plis ki bizin, si depas so limit, li vinn pwazon. E lor la, akoz sa ki ou trouve ki boukou madam gagn bann kanser sin, kanser literis, e misie osi gagn bann kanser, bann problem akoz sa bann zafer la, li tro exces. E mo invit misie Boolell pou vinn konferans de pres pou tou seki nou pe dir, li vinn donn enn repons. Ki ou'nn fer dan 6 mwa, preske 6 mwa, ou'nn pran minis agrikiltir, parski ena bann legim pa pe trouve lor marse, e ena legim ki so pri pa ser, extra ser. Mersi. E kan nou pe koz lor la, nou pa bizin bliye ki ena problem koupir delo, koupir elektrisite, koupir delo, nou bizin osi konstate ki sa delo la, li ena enn to de kalker tre, tre for. Ou bwar, ou fini santi li. Ki pou fer, ki pou vinn enn delo potab, pou nou kapav bwar trankilman atab an manzan. E li pe dir koup delo, me get sa, li koup delo la, li ouver delo pandan 1 er tan. Mo ranpli mo tank 500 lit delo, 50 lit delo mo tank. Mo ranpli li. E apre, mo pou servi mo tank, mo pou servi plis ki 50 lit. Ankwa, mo pa konpran ankwa sa bann koupir la, li vreman efikas. Me sinon, bann dimoun pe gagn difikilte pou lav zot loto, et cetera, et cetera. E li pa'nn ler pou donn bann insitatif pou ouver bann stasion lavaz, kot ena enn sistem, kot so delo li reitilize pou lav plizier loto. Bizin al ver sa bann sistem la. Donk, se pa zis nek ouver lame, nek dir, be, koup delo. Mwa, yer, antan ki konsomater, pandan 2 zour, pa ti ena delo dan mo landrwa, Coromandel, e mo telefonn 170, li dir mwa koumsa, non, se pa enn problem rezervwar plin pa plin, se kot rezervwar la mem bann problem. Me konbien lane zot bizin pou rezoud bann problem zwintir, drwa, enn dren, enn tiyotaj anpes fit delo? Se kanmem grav ki tou delo pe perdi laba, e mwa, mo pa gagn delo. Donk, anmemtan, zot pena larzan, se pa pey kanister, tousala. Donk sa, se birokrasi, tap, ou deza kan ou telefonn 170, tap 1, tap 2, tap 3, tap 4, pa kone. Me kredi ou bizin fini perdi. Donk, li tre inportan ki nou klor sa deba la, sa konferans de pres la, avan pran bann kestion, lor sa tit de ekonomis. Maurice est en train de voler en éclats. Des questions, s'il vous plaît ? Zisteman, eski dan seki nou pe trouve la, nou pe al ver enn 120-0? Se enn 120-0 by default. Ok? Ou kone sa expresion ki dir by default la. Me se enn 120-0 by default ki pou ve rien dir, ki pena okenn ansegnman. Bon, on peut dire, se enn 120-0 ki swadizan dwa debouse sur enn viktwar, sur enn vizion, sur enn kiksoz devan. Se enn 120-0 de la fin d'un cycle. Se zame enn 120-0. Nou bizin gete osi ki poursantaz dimoun, bann sitwayin ki al vote. Parski si nou gagn 20% dimoun ki al vote, e malgre zot gagn 120-0. Me setadir, dimoun la, setadir, malgre ki zot gagn 120-0, me zot perdi dan enn fason. Bon, panse pou ena, sa, enn ti pe zis, parski mo pa gagn letan fer enn kanpagn konple avek lafis e tou, ke petet ke dimoun pa ankor bien sezi vot blan, me an tou ka, abstansion pou le gran gagnan du 4 mai, c'est pour ça que je dis c'est la fin d'un cycle. Eski ena bann lavil kot lazout pou enn pe sere, parski nou trouve dan Curepipe, laprezans Idéal Demokrat, non, e laprezans de Reform Party, petet dan Beau Bassin Rose Hill, nou ena tout enn lekip preske konplet de Donn Avan Moris. Eski sa pou enn pe ser sere, non, mo pans pa. Mo pans pa, dan lamezir ke An Avan Moris, zot pena, zot bann dimoun solo. Hein? Setadir enn lider apre pena nanye. Donk, dimoun pa gagn letan idantifie avek enn lekip bann dimoun. Dimoun apepre tou bann non, me li pou kone, okontrer, li konpleksifie eleksion la. Kan dimoun ena tro boukou kiksoz, e li revert touzour ver le valeur refuge, Lalians di Sanzman. Ah, sa mo kone. Le konservatism elektoral. Wi, wi, wi. Apre, seki li kone, li pe get laba, sipa, tou bann logo ki mo pa pe konpran la. E li dir, mo met trwa lakle, mo fini sa. Ok? Donk, se pou sa ki, afors de fer eleksion, nou ena plis sans eli, parski nou fini abitie avek to figir, to logo, to kouler, boukou kiksoz. E, kouma dir, enn sistem, sa. Me sa, se premie pwin. Deziem pwin, zot pe lager ant zot mem. Enn atak swisider, zot ti bizin fer enn alians intelizan. Kan mwa, mo met dan sa ward la, mo pa met dan sa ward la, mo met dan lot ward, enn alians taktik, hein, si nou kapav dir sa koumsa. Sa, se deziem soz. Trwaziem soz, nou dir sa bann parti kot zot bann preokipasion tre elwagne de seki sitadin, alor ke bann konseye de Lalians di Sanzman, se bann vie routie. Zot konn sa bien, zot konpran minisipalite, zot ena enn bel lexperyans. Donk, se bann dimoun ki souvan inn fonksionn avek bann eli, e mintnan zot pe gagn zot sans. Donk, seki fer ki, mwa, mo kone dan MMM, ena enn fason de formasion ki fer progresivman. Donk, sa, tou sa bann rezon la fer ki Sekou enn 120 euro by default. Parski anfas, bann-la, zot pa'nn fer nanye, e nou dwa osi dir ki sa bann parti, kouma nou pe dir, kouma nou pe apel sa? Rezional. Non, pa rezional. Bann parti, apel sa bil mediatik. C'est des partis qui ont une bulle médiatique, mais quand tu grattes, tu regardes dans la réalité, tu vas au marché de Curepipe, et cetera, zéro. Les gens ne savent même pas. Ah bon ? Idéal Démocrate ? Oui. Solidaire, ou kone kouma li apele ? Non. Ou dir ou Solidaire Michel. Ou krwar mwa ? Wi, kapav. Lame se... Me la prezans de sertenn personalite dan bann lavil, ena bann ansien lemer ki pe koz indepandan, parski zot parti pa anparti, nou koz le MSM e le PMSD osi. Sa osi va vini zwe inpe an defaver de la viktwar. Non, non, non. Et là, eux, ils vont comprendre la dure réalité de la politique, hein. Dans la politique à Maurice, il faut être dans un parti. Cette histoire de indépendant, j'étais maire, je viens, je pars. Quelques amis, hein, peut-être 30, 40 votes, mais ça va pas voler plus que ça. Enn bann desizion apar pran konet set semenn-la, e la kreasion de trwa komite konsernan le permi a kwa. Wi. Pou sa la, mo krwar bann premie konferans de pres de la platform, kouma zot pe akeyir sa, ena trwa komite, pe get Road to Africa, pe get inpe le kote teknolozik pou met an plas, e pou revwar osi bann infraksion, bann pwin, ki pwin ki pou tire, si pa pou azout pwin, sa pou tire, de retir pwin. E ki zot premie ze lor sa, la kreasion de sa trwa sou-komite la? Mo les sa Mahen, so spesialite sa. Bon, ekoute, kifer pe met permi a pwin? Setadir, gouvernman pe panse ki kapav ena bann sofer, ena bann sofer ki pa pe drive bien. Ena ki neglizans, ena ki kapav drive sou linflians lalkol ou ladrog, oubien ena pe drive very fast, pe pa bizin, hein. Be ena boukou bann fakter ki fer sa, dimoun fer koumsa. Aster, si enn dimoun pe drive under influence of drug, setadir, li pa vinn le kote tro trafik problem la. Problem la, se kouma koumans ladrog. Si enn dimoun pe gagn ladrog fasilman, li pe konsome, apre sa, li pe kondwir. Si li pa vinn akoz ki ena enn problem de trafik, sa Road Act. Non. Se problem, se enn lot problem. Aster, nou dir ki ena bann ofans ki, kouma dir, ki repete, dizon, enn dimoun, li, anmemtan li kondwir, li lor telefonn. Sa, mo dakor. Parski sa dimoun la, li pe kondwir anmemtan, li lor telefonn, li kapav fer aksidan. Wi. Nou kapav met permi pou bann sertenn bann ofans, me pa tou bann ofans, sertenn bann ofans. Aster, ena enn lot problem ki fer dimoun drive fast. Parfwa, enn dimoun kan li pe kondwir bien vit, bien vit, li ena tandans pou fer aksidan. Parski dan nou, nou ena boukou bann trafik, boukou masinn ena, hein, nou simin sere. Me parfwa ki fer dimoun la, li drive fast. Sa fer enn letid bien profon sa. Mo donn nou enn exanp bien sinp. Si enn dimoun, li fer enn larout 1 er-d-tan, enn larout la, li kout li 1 er-d-tan. Me dizon, dan sa premie 30 minit la, li finn pran plis ki demi er-d-tan. Premie sirkonstans larout, li bizin pran 30 minit, me li finn pran 50 minit. Aster pou so lamwatie larout la, li ena nek 10 minit. E laba, enn tigit, larout la, enn tigit, li pou apiye li. E li pou oblize, li pou apiye parski li pou anvi ramas sa letan perdi la. E setadir, sa problem la, li vinn akoz enn problem trafik, trafik jam. Si gouvernman bizin atak sa, e si larout ti korek, dimoun la, li kapav kondwir alez, parski inn ariv mwa. Inn ariv mwa, kouma mo perdi tan, mo ena tandans pou kondwir kot lib, enn ti forseman, mo fer tro koson. Me tou zot, li pa kouma mwa. Alor, sa, trafik, premie pwin la osi, mo panse ki gouvernman pou rod mete ki fer, parski ena boukou bann aksidan fatal. Sa osi, non? Me nou bizin ki ena aksidan fatal, se bann rezon. Ki fer ena bann aksidan bien grav, kot li pa fatal, me dimoun la, li blese, li kapav paralize, li kapav vinn invalid. Bon, mo bizin dir sa, ki pou evit aksidan, nou bizin pas par MMI. Ki se MMI? Setadir manpower, se sofer, nou bizin enn bon sofer. E nou, Lil Moris, li bizin prodwir bann bon sofer. Bon sofer, ki sa vedir, li, kan li pe drive, li gagn enn bon instriksion. E nou bizin dir ki pa donn li sa license la toutswit. Met enn laz pou donn enn license. Savedir, kan dimoun gagn license, donn li enn license provizwar 2 an. Si apre 2 an, si li pe gagn enn infraksion, lerla sa license la vinn, donn li sa license permanan. Nou bizin fer koumsa, e nou bizin form nou bann sofer kouma bizin. Enn deziem fakter, ankor mekanik. Setadir, enn masinn kapav fer aksidan, si masinn la ena defo mekanik. Me defo mekanik, kisannla ki detekte sa? Kot gagn fitness, enn fitness centers, kouma Laventure, kouma ki pou li, ena trwa fitness centers. Mo panse li bizin bien strik laba, e sa bann dimoun ki pe travay la, zot bizin bann dimoun bien integ, ki kan pe donn enn fitness, enn masinn, vie masinn, se tou, li bizin donn dan sir ki sa masinn la, tou sa bann parts mekanik, tou korek, tou dan lord, pou li kapav donn fitness larout pou li pa fer aksidan. Parski parfwa nou panse, kouma enn loto li kapav kit so gos, li vir enn gos drwat, li fer aksidan. Parfwa li kapav arive si ou sispansion la pa bon. Enn kou li kase, li kit ou gos, li vinn drwat, me li drwat, li vinn gos, fer aksidan. Setadir, mekanik, masinn la so mekanik, bizin enn bon mekanik ki fitness la, li depan lor fitness center. Apre, trwaziem fakter, se infrastriktir. Nou bizin gete nou sime osi kouma ete, me tousala avan fer premie pwin la, sa bann komite la, li bizin pas nou sa bann etap la, nou sa trwa etap la, ou dir, nou va met trwa komite. Non? Mwa, mo dir, bizin get sa trwa etap la, man, mekanik, infrastructure, bizin met trwa komite lor sa trwa size la, ki pli inportan. Pa sa bann komite ki la pe mete la, li pa pou marse. E nou larout, laplipar ditan, li bien kase. Boukou plas ena bann trou, boukou plas ena bann bos, ena bann plas zot fouye, minisipalite pou li la, isi la. Hein, kot lari depo la, kot la. Bon, dir ou sa, zot koltare, wi, zot bien koltare, me li fer kouma enn lapant koumsa. Si enn dimoun vini pa remarke, ou kapav, ou vant kapav deranze. Li ariv mwa, li ariv mwa. Detanzantan, li ariv mwa, mo bliye. Me sa pa enn fason. Apre, ou ve dir ki pa pou ena aksidan, pa pou ena bann problem lor larout. Mo panse, trwa komite la, li bizin baz lor sa MMI la, man, mekanik, infrastructure. Lerla ou deside kouma pou fer sa premie pwin la. Donk, kan ou war si zot gagn lokazion get enn aksidan a Gokula, se le non-respe d'enn prosedir. Ena le non-respe di kod osi, prese, li lev tar, kouma dir, ou ena 10 minit pou fer 30 kilomet ou 30. Ena le respe osi. Ena bann pieton osi ki parfwa zot ena enn krosier devan zot, me zot depase par 5 met, apre zot traverse. Pou ki zot pa anba regulation la, zot traverse. Donk, ena tout enn laprantisaz sivik, tout enn aprantisaz sivik ki bizin fer a lapopilasion. Sa koumans lekol. Li pa pou kapav koumanse kan ou ena 15 an, kan ou koumans mont bisiklet, oubien mont motosiklet. Wi, nou kapav met enn size de bann karikilom dan lekol. Anfet, kouma vinn enn bon sofer, e pa nek sofer osi, oubien enn bon izaze de larout. Enn bon izaze de larout. Wi, se sa, parski si ou met, enn dimoun pe travers krosfir, si masinn la fini vinn pre ou, ou pa riske, parski kan masinn la pe vinn pre krosfir la, ou koumanse, non, parski mekanik sa, li kapav osi dir, osi, nou kapav dir sa, enn dezenerasion de, pou fer enn ti extrapolasion, si zot permete, enn dezenerasion de la selil familial. Souvan, mintnan, nou ena bann fami kot ena de lign zanfan, madam la ena de lign zanfan, de de. Fami konpoze, ou ve dir. Wi, rekonpoze, rekonpoze, konpoze, konpoze, hein. Donk, E donk, ena enn problem de edikasion parantal, otorite parantal, ki la, souvan, mwa mem kouma avoka, ena enn problem. Kisannla ena lotorite parantal, li ena enn diskision, li ena enn edikasion. Pou le permi a pwin, mo panse ki so sel bon kiksoz, se ki li pou zer enn, seki Michael Jackson li fer alepok, enn sanson Speed Demon, hein, le démon de la vitesse. E sa, nou not li dan Moris. Ena sa adrenalinn la, akselere. Ok? Donk, mo panse permi a pwin, li pou zer sa problem la. E boukou. Me, sorry de interronp ou, me se pran lapolis la pou trouve sa. Pardon? Pran lapolis la pou trouv lafot, kan sa, konpran, si ou fer enn ekse, si ou ena enn radar, radar pou tir foto, pou gagn tou, pou gagn sa, petet ou pou tir pwin, pa pou tir pwin par rapor. Me lezot enn infraksion, double lor lalign blan, se bizin enn polisie, enn polisie ou enn trafik ki trouv li de vizu. Parski pena bann kamera la, amwin ki donn lotorizasion lor bann kamera Safe City, spot ou pe double lor lalign blan, oubien ou bril enn fe rouz, lerla donn ou kontravansion. Ena sa osi, parski se le travay de lapolis osi. Bizin, e se linplemantasion de Non, me Speed Demon la, li pou vini an plasan bann polisie, bann kontrol, operasion koudpwin, e kot zot gagn bann dimoun pou ekse vites ki zot pa'nn respekte lign blann ou lign kontini. Be vwala, se enn problem de Speed Demon, sa. Hein, zot pena pasians atann. Donk, Speed Demon, se so bon zouti, se permi a pwin. Bon, se mo konpran, avan ti ena cumulative offences, ti ena, se la, si enn dimoun fer sis ofans dan 2 an, lerla li gagn enn papie, enn summon, pou vinn lakour, la so license li cancel. Depi sis, zot amenn li sink, setadir sink ofans dan 2 an. Same offense. Non, pa same offense, ena sertin ofans, pa same offense, non. Setadir dan 2 an, ena sertin kategori ofans ki ena dapre schedule la, schedule of the Road Traffic Act, schedule ladan. Li mete, setadir si ou fer sink ofans pandan 2 an, la ou perdi ou lisans. Bon, be, preske mem zafer. Setadir isi, si enn dimoun perdi sertin pwin, sertin nonb de pwin, be la li perdi so lisans. E li pa fer gran diferans, mo trouve. Mo panse ki permi a pwin pe fonksione dan lezot pei, donn bann rezilta. E nou panse ki nou pa pou indiferan de sa. Li pou amenn so rezilta, parski li akraze deterren pou kapav perdi ou permi. E sa, li enn zafer ki, kouma dir, pa lor tou dimoun. Pou ena always the maverick, the reckless. E kan nou get enpe laksidan ki ena arive dan lenor pandan martial art. Enn dimoun ki so permi ti sispann, li kontigne kondir loto. Malerezman, pou bann rezon, pa li ki fer. Wi. Donk, me lapolis osi kone ki dimoun ki ena lisans, ki pena lisans, eski sa departman IT ki zot fer la, nou pe vinn avek enn, petet laversion amerikenn, nou kone bann Amerikin, zot driving license, zot scan, li enn kart didantite, ek enn QR code, oubien enn pis, sa, wi, kan li mete, li kone. Li kone si ou ena pwin, ou ena drwa, swazir, parski alor ki Moris pe dir ou, sa pe montre enn fotokopi ou lisans, be enn dimoun ki so permi inn sote, li pena okenn lalwa ki anpes li ena enn fotokopi de so lisans. Li prezante koumsa, le polisie pou, zis enn ti kontrol, selman pran ou letan. E le kontrol, prezant lisans, met enn fotokopi, pena cancel, pena nanye la. Li trouve lapolis la, li mete, wi, tou korek dan loto, li pe kontigne. Donk, li pa ti ena drwa kondir. Wi, se bizin enn fason de kontrol. Kot enn polisie, a la minit, la segonn, li pou fini kone ki boug la, li diskalifie, li so lisans cancel. Li bon. bizin amenn sa teknolozi la, li bizin inplimant li. Parski nou trouve ki dan lepase, ena boukou bann aksidan fatal ki arive grav, se bann dimoun ki swa diskalifie, swa Permi fos, fos permi. Non, sa, zame bann tir permi. Sa, se ena bann dimoun. Fos permi, fos permi. Wi, pena permi mem. Ena finn arive. Donk, mwa, mo panse, bizin vinn kouma bann Amerikin, met bann lapolis kontrol san distinksion. Pa lor enn sispision, sepa ki ete. Nek deside lor tel larout la, tou vwatir kontrole. Non, me se difisil, la, mo, si tou vwatir, ou aret enn, si ou aret enn, trwa polisie otour enn vwatir, Non, apre, li kapav, li kapav fer, li kapav, obstriksion larout. Non, biensir, zot aret enn notis pou ki flow la kapav kontigne. Me zot mezir, zot miltipliye sa bann mezir. Mwa, mo roul depi Grand Baie, mo pe vini, bann aret mo loto, zot fer enn kontrol routinn, zot apel sa. Apre, enn kiksoz ki mo ti aborde, ki zordi, mo temwagne zordi, e nou trouve pou lemoman, nou ena inpe lematin sirtou, sirtou pandan lekol. La, nou koumans la. Lekol repran, mo trouve ena boukou polisie lor larout. Parski dan Flacq, mo trouve enn distans de pa mem 400 met, 15 polisie. 400 met dan Flacq, mo trouv 15 polisie lor larout. Pe kontrol isi laba. Wi, la, mo trouve ena bann zenn polisie, polisie, wi. Mo trouv sirtou zenn polisie ki pe antrene pou sa. Mo trouv zot kot minisipalite la, sa zot enn group wit, dir zot aret sak sis loto. La, mo get permi la, alor, la, mo osi, mo arete, hein, an bon sitwayin ki mo ete. E donk, vwala. Donk, nou pou terminn nou konferans de pres azordi, amoin ena enn kestion inportan. E nou remersie zot tou, e nou pa bliye, zot kapav zwenn Platform Sitwayenn, e nou tre ouver a tou bann sizesion ki zot kapav ena. Mersi, au revoir les amis, à très bientôt.